Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. O bua nnete ngwanana o mpeya metsotsong e mehlano ka morago hora ya borobonga. Ke a leboha ho mpha nako ena hore le nna ke be le momamedi ho makgulong a matala. Ke a kgola o fihlile hantle lapeng. Ke a kgola o fihlile hantle hae lapeng. Mme o fihla ka tlhompho le boikokobetso. Ha o fihle ka dintho tse ngata. Ha o fihle ka dintho tse ngata. Tse utlwisang bohloko, tse swabisang, tse hobotsang mang kapa mang. Ke a kgola ho hantle. Ho seng hona. Sontaheng sena. Ke kopa o etsa thapelo. Mme thapelo ena ke e romele ho monga bophelo, ho monga thapelo. Modimo a ko kene lelapeng lena. O ko thuse lelapa lena. A ko thuse ngwanenwa wa hao. A ko thuse ntate. Hore a ka itukulle tronkong eo a leng ho yona. Tronko ya jwala. A ka itukulle tronkong ya jwala. O dikoloto. Maybe dikoloto tsena o di etsa jwaleng. O dikoloto. Dibakeng tse fapaneng tse rekisang jwala. Ako mo thuse. O ko mo hlalefise. Fihla lapeng mane motho a hlenne o sa tsebe. O ro hlena tjena keng. O nwele eng. Fihla lapeng la hae motho a bela. Bela jwalo ka stoto se tswakilweng le kuksota. Ako mo thuse. A tswe mona. Motho ha o kgone le o kena ka kamoreng e wa robalang ho yona. Ha o kena o tshwere Bibele e awa hobane ho tawa wena ya tlileng ka thapelo. Ka moo phapusi ya hae e seng e na le monko wa jwala ka teng. Ako mo thuse. A tswe le dikolotong tsa jwala. A itshebe seiponeng a itekole. Hore le yona tjhelete ena yeo o mo fang yona kgwedi le kgwedi. O bapala ka yona. Ebile hana yona. O bapala ka yona. O bapala ka yona jwaleng. Bo sa mo tsweleng molemo. Bo sa tsweleng le lelapa la hae molemo. Ako mo thuse ntate. Ako mo thuse. Ke sono ka yena, ke sono ka lelapa la hae. Amen. Amen. Ha tsebo rena o etsa eng ka tjhelete. Ha tsebo o etsa eng ka tjhelete. O sa bile a balehela batho. Aiyo le yona tjhelete eno. Aiyo. Aiyo. O yanwa. Dikoloto tsa tse kgolo di jwaleng. O kolota jwala. Motho a kolote jwala batho. A kolote jwala. Motho a kolote jwala. A ena le lelapa. A ena le motse. Kolote jwala. O thuse le mosadi enwa Modimo. O thuse le mosadi enwa. Ya kolotang jwaleng.
ya inne monna la mo file tšhelete a e sebeletse lelapa e ya jwaleng a go thuse lelapa lena mosadi eno a ka tšhentšhe mosadi eno a ka fetowe mmone o jwang a itšhebe seiponeng a ipone o jwang a ipone gore o jwang ka baka la jwala a ipone a itšhebe a ipatle mo thuse le ena mosadi le ena mosadi o na re mmeya dithapelong o sa itse fela o hlenne fela ke jwala o hlenne fela le hape re mosona hey jwala a khone lo ikuta nnala tsena tsa maoto a khone ile mme ke jwala nnala ke tsena di tshwere thudisano le nnala tsa mokoko le mokwebi wa mokoko nnala di entse mokwebi ile mme jwala khone o itlhokomela ha ka kena dilakaneng tsa krempelina di ka tšha di ka tlola mollo dinala mollo bu dinala tsena ko di ka mollo thaga motho a tsa itlhokomela pakeng tsa menwana mona ke history menwana ya lla dipakeng tsa yona mona ya lla e re sesepa mme e re mpo re sesepa dipakeng mona sesepa monwana o monyane o re hlapa ebile o entse tjena o re hlapa bona o so le jwang mo thuse morena mosadino ya nwang hoseng go fihlela mantsibuya o mo thuse ntate o mo hlalefise o nwa o tloa hoseng go fihlela mantsibuya a khone lo phela bana ha khone le go phela bana o rekela bana di chomching tse re sa di tsebeng tse mebala e mesehla mebala e metala mebala e blue bana ha baje ba ja di shumshololo tsena tse atlang le tsona a ba reketse tsona ka baka la jwala thusa mosadi eno modimo mo thuse modimo ya leng jwaleng go tloa hoseng o fihlela mantsibuya letsatsi le dikela mo thuse ko mo thuse ntate nako ngwe a tsebe le gore o fihlile jwang hae ha a tsebe le gore ke mang a mo tlisitseng o iphumana fela sa le ka tlong a bile a robetse robala le ka diaparo modimo ha sanwele ha khone le o kenya dibijama Jesu wa Nazareta tsona diaparo tseo tsoa ka tsona hapa e jwaleng hey
Mothuse ntate o katetse le yena. Ke di gaone tsa letshehare kaofela o gaoneng empa o nwele. O tjhaka ka gaone. O tjhaka ka gaone o tsamaisa ditaba ka gaone. Gaone bile se tshaba sesepa. Thusa! Ha! O ya tropong ka gaone ko thuse thusa. Swabisa molekane wa hae. O ya tropong ka gaone a re ke ya ka pelenyana ke tla khutla. Jo magaone. Ha! Ere ke tloe mona hae motho motle ho na le taba. Yeo ka jeno ke tlameileng hore ke tle ke tshware. Moruti Maine Mofokeng wa ka e motle. Mofokeng wa ka e motle ka jeno. Hana kwa le metsotso e 25 pele ho hora bia le shome. Ho na le moo ke yang teng ka jeno. Ho na le moo ke yang teng ka jeno. Afrika Borwa e ngongoreile haholo. Memo mamedi tsatsing lena. Rona le wena, nna, mmoho le wena mo mamedi. Re tlameha ho etsa thapelo e kgolo ya ho rapella boetapele. Ya ho rapella boetapele. Seretse se sengata. Seretse se sengata haholo. Le fifi le lengata. Me le fifi lena le a tshabeha. Lena ke le nkang tjana. Re tlamehile hore re tle re rapele. Ha re ke ra rapela. Afrika Borwa e tla wela lewatleng. E tla tsamaya le lewatle. Me taba ya ka ke ena he. Jesu yena o ile a etsa jwang hore e be le kajeno. E be le kajeno la mmakajeno. E be le kajeno la mmakajeno. E be le kajeno lena. Di bilioni tsa batho ntse di re Jesu morena. Wena morata fita. Jesu ile a etsa jwang hore be le tsatsing lena. Ha una motho ya sa reng ho yena. Wa halalela. Wena morata fita. Jesu wa Nazareta. Ha una motho ya sa reng Jesu wa Nazareta nkutlwele bohloko. Jesu ile a etsa jwang? E ne le moetapele. E ne le titjhere, e ne le moruti. O ile a etsa jwang yena? Na bathong jwalo ka baetapele. Na nako nngwe re ke re ipotse hore Jesu yenwa yeo ho buang ka yena o ile a etsa jwang? Ngwana yenwa ya ileng a ya tempeleng a bua le batho ba baholo le mo di 12. Yena o ile a etsa jwang? O entse eng e kana e etsang hore le ka jeno la mmakajeno e be lefatshe le bua ka yena? O ile a etsa, o ile a sebedisa eng? O ile a etsa eng? Ha ona university, ha ona skolo, ha ona strata se bitswang ka Jesu. Ha ona skolo se bitswang, se na le lebitso leo, Jesus High School. Kapa Jesu primary, pre-primary, intermediate. Ya iyo ntwe. O ile a etsa eng hore be le ka jeno re bua ka yena? Hore be le ka jeno re bua ka yena. Jesu na etsa jwang yena?
na motho motle ha o le boetapele mmane ha o ko phetle le bukanyana tse pedi tse tharo tse nne tse hlano ke nka mabenkele Lesedi FM ke molelo. Jesu o ile a etsa jwang ngwana enwa wa Nazareta konyana yena ile a etsa jwang yona ha ona le buka e ngotseng ha ona le buka a ngotseng motho motle le buka e ngotseng o ile a etsa jwang ho ile ha ngolwa ka yena ha ona le thaba e reletsweng ka yena Jesus what in o ile a etsa jwang na tshaba se setle tshaba sa o bewa peo na re a bona na re a elellwa hore diqabang di tsosa le maqulwana ke kgolwa re hona jwale moetapele ye mong le mong ya leng teng ka hara Afrika Borwa ho na le tse ngata tse wa ithutang tsona ho tsena tse buehang di-radio le di-television ho na le ntho tse ngata tse wa ithutang tsona tse wa tlameileng hore le yena ka bjena a itsheba itekole a itukise Jesu na o la spina dikoloi bathong na o la phamisa mabotlolo a turang a ntho a majwala na o ile a tsamaya a sa otla fatshe ka lengole wa o sinyana ba mo potapotile le na o ile a etsa jwalo na o ile a fihla ka hara motse wa ba fumanehi a fihla spina koloi tsa spina fela na o ile a etsa jwalo na ka nako bana ba tsamaya ka dikamele o no ka nna wa spina le yona kamele wa e ruta hore ine e potolowe e etseng le yona pokola no ka nna wa e ruta yona esele o banona o la palama esele no ka nna wa e ruta hore e pote no ka nna e ruta le yona ha ntse re ho wa e ruta wa e ruta o ile a etsa jwang Jesu wa Nazareta moramaine ke tla ho wena no ka nna e ruta tonki o repa ne ka nna ya repa tonki ne ka nna ya betsa repe bima hampe wa itswa ka mo tonki llang ka teng ne ka betsa repe heavy wa ba wa kenya le kompo mono wa kenya amapiano ha ntse re ho wa kenya wa bapala le kompo wa bapala mapiano ha ba na le teng ka nako ye boikgantsho kore motho a kena ka kantorong ha sana nako ya o bua le mang kapa mang ha sana nako ya mang kapa mang ha o sa mothola ha o sa mofumana dihora tse 13 motho o kopanong dihora tse 15 ke kopano fela kore ke kopano fela
dihora ke di qabang motho o na le stamina sa ho lwana mme stamina sa ntwa ena se baka mathata. Maine ke a o bitsa ngwana mme ntse ko hweletsa ke re o tle re bue ditaba. Khotso Mofokeng. Ntate Motau. Ngwana Chief. Wow! Ana Chief ke a o hloka monna ke a o hloka. O ile etsa jwang? Moratafita. Jesu wa Nazareta. Fofusa re nkutlele bohloko. Ntate Motau. Khotso Mofokeng wa ka khotso ngwana mme man moruti. Ntate Motau. Re boetse re tshwere sehloho. Amen. Seo matla a sona ke dumelang hore ka tsusumetso ya moya o halalelang. Amen and amen. A ka phekola sehloho sena se ka phekola. Amen. Naha ya habo rona. Amen. Momamedi ka jeno lena re shebile hore na eba boetapele ba rona. Ntate Motau ke kopa ke dumellwe hore Amen. ke re dilemong tse ka bang 30 re kgutlela morao. Jwale re tla le ho fihla hona jwale hoba ke mo thasello e leng teng. Amen. Hore dintho tse etsahalang lefatsheng lena ke bolela naheng ya habo rona Afrika Borwa. Moruti wa ka. Ebe ha ona ntho tse re ithutang tsona jwalo ka baetapele. Kakata Mofokeng. Ntate Motau hoba wa hlokahala hore ha o le moetapele o be le mahloka pele ka thoko le ka morao. Kakata Mofokeng. Ska sheba pele fela mo yang teng ka thoko mahlo a hao a sa bone letho. Kakata. Me re haiba o moetapele dintho tsena di a etsahala ke commission ka mona ke commission ka mane ho etsahala dintho tse tjena ho ropoa dintho tse tjena. Na o ithuta emo Kakata. haeba ha ona ntho ya o ithutang yona e tla ba ke phoso e kgolo. Hallelujah. Phoso e kgolo Ntate Motau ke ya hore o wele lerabeng le ho ntse ho bua ka lona. Phoso e kgolo ke ya hore o phete phoso bo etse e kgolo feta eo. Phoso e re ka ra e etsang Oi. ke o itima nako ya o etsa ntho e nepahetseng. Bua. Ntate Motau ke a tseba hore mona mahlo a rona re shebile morena Jesu Kriste ka ditsela tsohle. Amen. Empa taba ke ena na re ka dula re pheta diphoso tse re sa tshwanelang re di etse na. Ntate Motau na ebe ho nepahetse. Potso ke ena Ntate Motau ha o le moetapele o moetapele hobane o na le mahlo a bonang kang ano ho mahlo ana. Oh yes. Me hape o moetapele a etsang bonnete ba hore ha o etelle wena pele fela o etella le setjhaba pele. Maine. Me ditabatabelo ha se tsa hao ke ditabatabelo tsa setjhaba. Bothata eba mona mo hlanthe bitsang agency problem mo ile mo o beha wena ka pele setjhaba se tla ka morao. Bua Maine. Ntate Motau ra fihla mapeanong a agency ke mo bothata bo bang teng. Ke tsebo re na ebe Ntate Motau re mametswe ke kantoro e fe lefapha le fe kapa re mametswe ke moetapele o fe. Ntate Motau mandate wa kantoro. Hallelujah. E tshwanetse be ntshetsopele. Hallelujah. Tshwanetse be tukiso. Hallelujah. Mme re tla re sheba morena Jesu Kriste hore na boetapele ba hae bo ne bo le jwang ke ntho ena neng a etsa. Ke ntho ena Ntate Motau a ileng a etsa ka tsela ya hore le ha sa le siya re ntse re bua ka yena. Hallelujah. Mme Ntate Motau ha ona le kunutu bang ditaba di teng mona empa ke kopa ke kgutlele morao. Ntate Motau re keke ra dula re etsa diphoso tse batho ba ileng ba di etsa. O keke ha ba jwang.
ke ha ba jwalo potso ke ena o ikatameditse ka bomang ke bomang ba leng tikolohong kapa sebaeng seo o leng ho sona hoba sedikadikweng seo o leng ho sona Yes. batho bao amanang le bona ntate Motau ba ka ba le kgahlamelo tseleng eo phelang ka yona Bua maina. ke bomang na batho bao ba na le ntshetsopele ba na le tjhebelopele ba na le lerato la setjhaba ba na le kutlwelo bohloko na ba na le ntlafatso dipelong tsa bona ha di le siyo e ba se ke re ha re ele kepeng la 309 Re le kepeng la 309. momamedi Na. naha ena e ka ba naha e phethahetseng potso ke ena na re a ithuta diphosong na re na le lerato la naha ena na tate Motau ena ha e bue le baetapele fela 309. 309 ntate Motau na o rata naha ya heno Oh. e le gore o ntso rekisa ntate Motau bukana tsa boitsebiswebe o ntso kena lenyalong le sa phethahalang gore mang a fumane ditokomane Bua maine. ntate Motau re ke ke ra phela maemong a jwalo tshwanetse re be le lerato la naha ya habo rona re ke ke ra pata batho ba senang ditokelo ka lebaka la gore re ke re tsebe ho fumana diranta tse 300 kgwedi le kgwedi re se le le bukeng ya pele ya marena moetapele mo o leng teng Oh. nano lena re tlile fela ka tshusumetso ya moya o halalelang Amen and amen. potso ke nana re a ithuta diphosong hobane ntate Motaung ke bua jalo ka moruti hobane ha motho o sheba dilemo tse fetileng o fihla hona jwalo Ha. o fumana ntho e motho ka wa e bitsang trend Ra shwa ke diqabang, ra shwa ke batho ba qabanang ba sebetsa mmoho, ra shwa ke Ntate batho Motaung. ba hloyaneng ba sebetsa mmoho, ra shwa ke batho ba nang le diphapang tse ba hlolang ho di lokisa ba sebetsa mmoho, ra shwa ke batho Wow! ba buanang hampe ba sebanang ba sebetsa mmoho, ra shwa ke batho e ka reng ha hona batho ba ba eteletseng pele ke bona Ntate Motaung. Bohloko ke hore bohloko ke hore bohloko ke hore energy ena ya diqabang ngata e too tlosa mahlo mandateng wa ho ntshetsa naha pele hoba ntate Motaung ha eba re ya lwana taba e sele ya rona ha e sa le naha ha eba re tseka maemo kapa di-position ho bolela ha re ya tla o sebeletsa ho na le ntho e haelang re tlo tatabeng yena ntate Motaung ya morena Jesu Kreste empa bukeng ena ya pele ya morena kgaolong ya leshome lena le metso e mmedi potso ke ena na o a ithuta dinthong tse sa nepahalang gore seke wa wala lerabeng leo e ba bebe di se bua mantswe yana re a kae moruti maine verse kana temana ona temaneng ya pele ka moratseo ka mora tseo Roboame ha ya sikeme a ya sikeme hobane ba Israele bohle ba ne ba bokanetse sikeme ho mmeya morena ntate Motaung season ena ke season ya Roboame hallelujah hoba ntatae Salomone o sa tswile ka la Samaria hallelujah ha sa le yo ha sa phela jalo tshwanetse a tlo etella pele moruti maine a mahantle ha re tsamaya ntate Motaung bebele bua mantswe yana nakonyana tshwanetse be ke yena jwale a tshwere marapo taba ya pele ke yena na o na le lerato la setjhaba na ya bobedi ke bomang ba o potapotileng ba hahlamelang kelello le mehopolo ya hao hallelujah temana bobedi re itse Jeroboame mora Nebate ha o utlwa Jeroboame o na le Egepeta moo a neng a baletse teng ke o tshaba morena Salomone a ile o dula Egepeta ke hona ba romela ho mmitsa ba mmitsa tla Jeroboame a na le phutheo yohle hallelujah ba tla pela Roboame ba tla pela Roboame temana ya bone a ko bue ka yona ntate Motaung ntata o re jarisitse joko e boima ntate Motaung ha o ka
phisa tshebetso e thata ya ntatao le Wow! thuto ya hae e boima ya Ntate Motau. tseng yona re tla o sebeletsa. ntate Motau ntho setjhaba se bolellang Roboame re phetse ka boima ya Roboame re jere ha bohloko ka kata maine ha o ka wa iphisa joko tsamaya ha o ka tlosa boima bo leng hodima tjhaba sena Roboame ntate Motau ha ke tsebe empa neng ke utlwa leqhubu la seprofeto ka hare ho temana ena ntate Motau ke utlwa leqhubu le fapaneng Roboame hey ha o ka wa tlosa boima Roboame re jere ka boima nako e telele Roboame re thuse ha Roboame re jere hampe ntho re bolellang yona ke ena Roboame re tlo support Roboame re tlo ema le wena Roboame re tlo vote Roboame re tlo etsa ntho tse o keke wa di dumela re tlo fa dipelo tsa rona empa ntho e le nngwe yes re jere ka boima fa dilemo tse ngata ka thata Fere ka thata Roboame o batla po hopotse nakong ya apartheid ha re phetse hampe Roboame ai man re sena le tokelo la ho vouta Roboame ai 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 Roboame ne re selwa ditsha tse nyane fela tsamaya maine ditoropong o no dula bo mamman Roboame ke re ko hopotse tsamaya maine Roboame re jere ka thata ka boima Roboame wena mabenkele mona le mamati a mabedi Roboame o kena ba batsho ka mona o kena ba baso Roboame ke bua le wena hey Roboame Roboame ntho re kopang wena ke ena haleluya e phisa joko ho thata tlosa boima ho thata Roboame o keke ha ba tjena Roboame tate Motau temana ena ne re tla ema ho yona empa ke a tseba re tshwanetse re yo morena Jesu ha re tsamaya e ba temana ena ha e tswela pele e re temana ya bohlano re a re ho bona a le keng le ye ditshiu di be tharo le nto boela ho nna a lekele ya ditshu di be tharo le khutle le tle ho nna mme setjhaba saya ebile morena Roboame o rera le banna ba baholo ba neng ba eme pela ntatae Salomone ha a sa phela re nkeletseng taba kefi e tla araba setjhaba ka yona na ntate Motau ke kopa o shebe o ya ka o ya ho banna ba baholo ho banna ba baholo hore nkeletseng advise me ke kopa le ke le nhlafel yes sir ke kopa le ntentsetse ya bontate ai hey bontate le tseba tsela nthuse bontate bana ba re ho yena Bebele re ba mmolella ba re ha o ka ipeya mohlanka wa setjhaba sena ka jeno ntate Motau emisa hona mo hobane ke letshwao la pele le re bone morena Jesu ka lona re tlotla ho yena ha o ka Potsoke ipeya ho mohlanka ka setjhaba ke bahlanka ba hao ha o ka ipeya mohlanka wa setjhaba sena ka jeno ipehe mohlanka ska iphahamisa ntate Motau ipehe mohlanka yes sir ska dumella ofisi yo ruruise hlooho e ba mohlanka ska ba dumella hore maemo ano dibetjhe tseno e ba jwale di a o phahamisa di o isa boemong bao ba modimo e ba mohlanka kakata ntate Motau banna bana ba re ha o ka wa etsa jwalo haleluya wa ba sebeletsa wa ba dumella wa ba bolella mantswe ya molemo ha ntate Motau ao bathong ha ntate Motau utlwa batho bana ba baholo ba re momamedi re kopa re tshwarele re kabile sehloho se re kekeng ra se qeta ka jeno haleluya ntate Motau banna baholo ba re ho yena ba sebeletsa setjhaba sena hape ba dumelle wa ba bolella ntate Motau wa ba bolella le mantswe a molemo wa ba bolella mantswe a molemo teng
e tla nne e be ba e tla nne be bahlanka ba hao ka mehla ba tla o sebeletsa. e kaka ntate Motaung e kaka hona le thula Yes sir. hobane ale hong ba itsebe mohlanka mme ha etsa tsena tsohle ha ntsa ba a bua mantswe a molemo a ba dumella a etsa dintho tse ntle ho bona e tla dula le bahlanka ba hae. Bua Maine. Ha ke tsebe mmamedi na o utlwile hore banna ba baholo ba bua psychology ya bona ba re ha wena o ba mohlanka bona e tla ba bahlanka ba fetisang wena. Yes sir. temane na ha e tswela pele ntate Motaung re se re qeta jwale hobane ke tshwanetse ke sekamele ka kwana verse 8 re empa a le sakeletso Empa a le sakeletso eo banna ba baholo ba mo eleditseng ka yona. ntate Motaung temana ya borobong temana ya 10 ke kopa re di tlole o sa ile ho ba batjha o tloelletse maqheku o Aya verse 11 na ere. Maine ke a e bala. Ka jeno ke a hana. ntate Motaung ha re bale Empa a le sakeletso eo banna ba baholo ba mo eleditseng ka yona. Aya Ntate Motaung. botsa banna ba batjha. aha A botsa banna ba batjha ba neng ba hodile le yena ba hotseng le yena. a etsa badi le dibadi tsa hae A etsa pudi ba di do da. Le di- a re re kilo botsa majita A botsa majita. ntate Motaung a re re kilo botsa mathaka o ke ema le ona kae Ke lo botsa ntja tsa ka hore na re etsa jwang. naneo la makgolong simolohong ya lona o itse ntate Motaung ho na le ba bang bo tla fumana ba ntse ba nka ditshwantsho le bo mamma Yo. bo ausinyana kore ke mathakana a mathang le bo ausinyana hore e re kilo botsa majita Ke botsa majita. o thotse keletso ntate Motaung ka jeno lena ha eba ho na le moetapele a mametseng naneo lena Yo. mme a nka mantswe a ka hare a tlamella pelong ya hae Amen. a tsebe gore bophelo ba hae bo tlo qala ho fetoha ka jeno letsatsi le la 26 kgweding yona ena Yes sir. temana ya 11 ha se ba mo eleditse utlwana hore Ntate o le jarisitse o tjho jwalo. Ntate o le jarisitse joko e boima. ntate Motaung Nna ke tla ekeletsa jwang. Ntate yena o na le otla ka phafa. re tloele Nna ke tla le otla ka diphephehi. ntate Motaung bona ngwaneno ha ithuta Ka moleko wa ngwana. ntate Motaung Ka moleko wa ngwana. ntate Motaung setjhaba se lla ka hore joko e boima yena hore ntate o le shapile ka diphafa tla le bontsha nna ke tlo betsa ka diphephehi A ke re bolela hore thupa ya hae a se fela bohloko bo tlo bo utlwa e na le mahloko a ke re Maine o tloetse Ah. keletso ya batho ba baholo. a A ya majiteng. ntate Motaung A ya dipoping tsa hae. A ya dipoping tsa hae. Mme dipopi tsa hae tsa popa le yena. ntate Motaung A ya poping tsa hae tsa popa le yena. A di qeta ho mo Oh. popisa ka mole tsa mo popisa ka teng. Ya eba popo le yena. A re nna ntate o tla ka phafa ke tla le setla ka diphepheng ha ke bapale nna. ntate Motaung ha nako ene le teng momamedi Amen. ke kopa tshwarelo hobane ke re buang ka yona ho na le dimilione tse buang mantswe yana ntate Motaung ne re tla tsisinya ho ntsona le mabitla ileng a bua ne re tla nka direkoto tsena kapa ntate Motaung mantswe ba ileng ba bua ra bua mona ra re ho yena ro bua me Roboa. mamela hore na ba ile ba reng ba re ha o keke wa hata hantle o bone tlapa la raboshabane le ka nna la thella ka wena hlokomela ntate Motaung mo re yang teng ke mona ai mara roboa me ntate Motaung o pheta diphoso tseo ba bang ba di entseng Mamela Roboam ila ba clever. Aba a nana hore o betiri. yo ntate Motaung A ikgantsha a ba le boikgantsho. Ya ba Roboam ha o sana motho a mo fumanang o tholwa ke tjhomi tsa hae fela jwale.
ntate Motaung o tsama di-meeting ntate Motaung jwale o nyolla ntemaneng maine o tsama o nyolla eng temaneng ena ai ha e ka tsela yeo exegitang ka yona e batla e nkimela o re jale batho ba sa mo fumana ha ba sa mo fumana o thola ke majita tholwa ke majita a kere ke clever jwale wa ikgantsha o jere boikgantsho bona fela yena ke mang is the best ntate Motaung is the best kalakune and the hawk no ntate Motaung ma tshwanetseng a be teng ha sa leyo le pokomane fatshe mane ha sa leyo maine re ya mabenkeleng momamedi ntate Motaung re tlo ya mabenkeleng o mametse lenaneo le matla haholo la magulong a matala re tshwere buka ya dibuka morena Jesu ena o na etsa o bona roboana tšhaba se bua le yena le batho ba baholo ba mmolelle gore ngwanaka yena a se tsela o ya majiteng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele timaine ha re palame re ya ho morena Jesu ntate Motaung ha re tloa ho roboame ya mofokeng ai jwale re sheba hore na ke ntho morena Jesu neng a etsa le wena maine man le wena jwalo la ai ntate Motaung ta ba roboame le wena maine man jwale mmele wa ka wa ntate Motaung ke hlolwa ke wena ha o re roboame o entse roboame a re sa mothola ka ra setšhaba ke ntsha pena ke latlela kwana ntate Motaung ke tshositswe ke wena momamedi ha ke tsebe na e fihlile na yo roboame ha sana nako ya setšhaba na le nako ya majita phamisa mabotlolo di-taverneng phamisa mabotlolo di-clubong ke yena o phamisa mabotlolo ha jiva o nka loto lena a le ise morao ntate Motaung maine a re ya o Jesu maine ha re ya o Jesu re tla gutlela tsatsi le le mogwa ai ntate Motaung ai taba roboame ai khona on saltreg ntate Motaung ai jwale potsokore momamedi ke a leka o dula ho yena empa ne moya o ntsong kgannela ho roboame fela ho lokile morena Jesu o na etella pele jwang ke itse ke late mhlekazi ke latile mhlekazi Tate Motaung nana lena re no kaeta ka re ke latile mhlekazi ya o je re no kaeta nana lena o bane roboame ha sana nako re ya o Jesu Tate Motaung ke batla re yo morena Jesu empa roboame botloele re tla motshwara ke a bona o re tshwere ka ditai re nna le wena gona ya mona roboame re tloele le maine re atla ho wena boy Tate Motaung ha re tshabe re atla le maine re tla o bontsha ntho tsa itsebeng ha re ya o Jesu maine ya pele ke ena amen tsena tseo baholo ba ileng ba di jwetsa roboame re bona morena Jesu Kriste ile ya pele Hallelujah. O etella pele ka bosebeletsi yena ke mosebeletsi hopola ntate Motaung letsatsi le leng phapusing e ka hodimo momamedi wa itseba taba eo morena Jesu ana le barutwa ba hae ka bona bosumo morena Jesu Kriste a nka lesela a itlama letheka ka lona a nka metsi a tshela mokekeng a hlatswa barutwa ba hae maoto ke ya pele ntate Motaung re bona morena Jesu Kriste a theoha boemong ba hae re bona morena Jesu Kriste yena a inama a hlatswa barutwa maoto a bona momamedi ka baka la nako re tshwanetse leng sehlopha yena o ne a sebeletsa ntate Motaung taba ya pele ke yena morena Jesu Kriste ne re sa mo fumane hangata sina khokgeng ne re mo thola ka hara setjhaba ha strate a pholletsa le metse hallelujah ntate Motaung ya mo ke yena mohlomong re ka nka yena ra bona hore na e re beya kae o nana le kutlwelo bohloko amen bohloko ba o etellwa pele ke batho ba senang kutlwelo bohloko ba inahanela ba inahanela ba nanela bona fela
gore na wena o maemong a jwang ke ile ka utlwa tshebeletsong ya Lesedi ntate Motaung lenaneong la ditaba mme mong a re e mong wa baetapele o ile a tla mono ntate Motaung ho na le ntlo e wileng ya re ha moetapele a fihla ba jwetsa o tla tla mme yena ha bua hore itse ha moetapele a bina re ha yo mathata mme yena ra itswile kereke a khotse o tsebe ha sharuka ntate Motaung morena Jesu o nana le kutlo le bohloko mathela ka lebaka la nako mathela o 793 ya pele ntate Motaung bukeng ya Mareka khaulong ya pele re shebe temana ya 40 ho ya temana ya 40 ana le motsolemong ntate Motaung maobane hona le ntate e kileng ka kopana le yena Gauteng are le le lahlele hanyane re utlwa rena ha le re Mareka le reng Mark chapter 1 we fumane ntate Motaung Mareka 793 Mareka khaolo ke ya pele Mareka khaolo ke ya pele ke 794 sheba sehloho sa ditaba na se re mono ho verse 40 ka hodimo ho verse 40 e re maine verse 40 sehloho mono se re Jesu o fodisa molepera Jesu fodisa molepera ntate Motaung temana ya 40 ere motho ya jewang ke lepera ho Mareka khaolo ya pele ere atla ho Jesu kakata ntate Motaung bebele a mo rapela a khumama ka mangwe le pela a re ha o rata ya hona le matla ho ntlafatsa hallelujah ntate Motaung ho latela buka ya Levitike molepera re ya tshwanela ra mothole mo hobane bana le dikampo ditente mo ba dulang teng bana le lepera kaofela ba tshwanetse ba haole diaparo tsa bona ba kuke dihlooho tsa bona ba hake boto ba hweletse ba re ke sisila re ba thola mo ba sa tshwanelang ba be teng mme lepera re a tseba o no sa tshwanela o ame le diaparo ne le tla kena ho wena hallelujah sheba temana ya 41 okay temana ya 41 ho Mareka chapter 1 le klepe 795 rona jwale okay ere Jesu a mo utlwela bohloko ntate Motaung ke moetapele eo a nanabetsa letsoho la hae ntate Motaung butle re bua ka lepera mona maine ba lepera ba dula teng hona motho a yang ho bona jo wa tshwara diaparo tsa bona le kena ho wena ba dutse teng dinama di ntse di nathoha tsa bona Jesu Bibele ha itloa ho verse 41 ere Jesu a mo utlwela bohloko a nanabetsa letsoho la hae a mo ama ntate Motaung ha o sana motho a mo ama motheng ha tshwanela kopane le batho ha ona koro ke bolela bophelo ba hae bo eme empa morena Jesu a mo atamela a nanabetsa letsoho a mo ama ntate Motaung e hlotse pelo ya ka ya ke a dumela ke moetapele ofe ya tsebang hore maemo a jwang ntlong eo hallelujah na o kile wa ya fela ho ba dumedisa o tlisa fela lentswe la tshepo Jesu yena ntate Motaung lefu lena ha o ka wa ama le e ka ba eng kapa le tla kena ho wena empa morena Jesu Kristo wa ama ntate Motaung ke ya pele re seba morena kapo ke ya bobedi ke mosebeletsi empa o utlwela batho bohloko ntate Motaung ka lebaka la ba o solemo e ya ho 822 momamedi ha re ye le wena hobane re se re le evangeling ya Luka re evangeling ya Luka jwale 822 ntate Motaung mo re tlobala huwa mabitleng moshanyana o hlokahetse Yes, a nnotsi wa mma amen ntate Motaung ha o sheba ka hodimo mona verse 11 e re tsoso ya mohlanka wa 9 e ba temana ha re bala ya verse 13 hopola re itse morena Jesu Kriste o na le kutlo le bohloko temana ya 13 e re itse hallelujah ha morena Jesu Kriste a mmona a mo utlwela bohloko a ba re ho yena
Selle. mme thola moetapele ntate Motau di ngata tse re tshwanetseng re feta o tsona ntate Motau morena Jesu Kriste re itse e ne le mosebeletsi ya bobedi ra re ona a na le kutlwelo bohloko ntate Motau ona a ema ona a kena mo batho ba bang ba kekeng ba kena teng hobane yena ke moetapele tabatabelo kapa morero wa hae wa hore a tle lefatsheng ke hore motho a bolokehe mme ntate Motau ona etsa matsapa le mawala hohle hore motho a be hantle ntate ka lebitso la morena Jesu. Amen. Re thusa re le baetapele ntate se re le bo Roboame re le bangata a ko re fe pelo ya morena Jesu Amen. boetapele ba morena Jesu Amen. tsohle tse re di etsa ka kutlo le bohloko re ba sebeletsi mme re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Moruti Maine, ntate Motau ha ke tsebe ke reng ho wena. ntate Motau Jesu o nana le jwalo ka teacher o na bila ruta le ka ditshwantsho. ha re sweet ke ne ke tlo ya mona re sweet ke Ntho nngwe ya Jesu e mmakatsang ntate Maine. Jesu e kare o na re ho batho bana tlon le tlo bona hore ke etsa jwang. o na etella pele ka hore yena e be mohlala Tlon le tlo bona ntho nngwe hape a neng a sebedisa ona re ha le ntshana morao le tla bona hore ke etsa eng. o na dumela hore barutwa ba ba tshwanetse ba shebe na o etsang ba ithute ho yena Hape method o mong a neng a o sebedisa ke method wa legacy. ntate Motau Jesu o na le method wa tswa ha o le teacher o sebedisa bo question and answer method empa Jesu o na sebedisa o mong method o mong wa legacy. Maine re tshware re tla bua ka yona nako e tlang a skits Mofokeng. a re fe madimo sebaka ntate Motau Ko wena o etsang tjena Maine man ai mai man ho hai Mofokeng ke le ntate Motau ho sebetsa le wena. Amen. ntate Motau a re fe madimo Ai. sebaka amen Momamedi e motle lenane lona o ka le reka wa iphumanela lona mona le Lesedi FM. Khotso.